Вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӑш-пӗр наци проекчӗпе палӑртнӑ ӗҫсен 99 процентне пурнӑҫланӑ, хӑшӗ-пӗрне вара ӗҫе кӗртме те пуҫламан. Куракансем ҫук, анчах спектакльсем лартаҫҫӗ. Республикӑри театрсем кӗтмен вӑрӑм тӑхтав хыҫҫӑн премьерӑсемпе уҫӑласшӑн. Чӑваш юрӑҫисем Шупашкар уявӗсене хутшӑнасшӑн, кинематографистсем кино пирки саккун йышӑнасшӑн. Культура пӗрлешӗвӗсен хастарӗсем чи ҫивӗч ыйтусене тата ҫӗнӗ пулӑшу майӗсене палӑртрӗҫ. Авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен республикӑри пур хулапа районти юхӑннӑ ҫуртсене шута илмелле. Ҫакна ҫурт-йӗр тата хула тӑрӑмӗн наци проектне пурнӑҫа кӗртме тӑваҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи стратеги аталанӑвӗн канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче каларӗҫ. Унтан наци проекчӗсем регионта мӗнле пурнӑҫланнине пӑхса тухрӗҫ. Наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланнине регионта тишкерсех тӑраҫҫӗ. Пӗчӗк тата вӑтам предпринимательство тата предпринимательсен пуҫарӑвӗсене тӗрев парасси проектпа палӑртнӑ укҫа-тенкӗн 99 процентне ӗҫе кӗртнӗ. Цифра экономики, сывлӑх сыхлавӗ проектсен те кӑтартӑвӗсем аван, 60% ытла. Демографи тата вӗрентӳ проектсемпе укҫан 40 ытла процентне тӑкакланӑ. Пӗтӗм тӗнче кооперацийӗ тата экспорт проектпа хальлӗхе пӗр тенкӗлӗх те ӗҫ пурнӑҫламан. Тӑхӑр проекта пурнӑҫа кӗртессипе чӑрмавсем пур. Ытларахӑшӗ тӗнчере кӑшӑллӑ вирус алхаснипе пурнӑҫланаймасть. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паян федераци шайӗнче те наци проекчӗсене пурнӑҫлассипе вӑхӑтсене улӑштарнине, ҫавна май республикӑра влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ҫак ҫӗнӗлӗхсене шута илсе ӗҫлемеллине каларӗ. Олег Алексеевича влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем информаци тӗлӗшӗнчен пӗр-пӗринпе канашламанни пӑшӑрхантарать. Тӗслӗхрен, Шупашкарти кадет корпусӗ ҫумӗнчи хоккей центрне «Спорт пурнӑҫ йӗрки» регионти проектпа ҫӗкленӗ. Вӑл спортсменсене, пӑр ҫинче ярӑнма юратакансене йышӑнма пуҫлани уйӑх майлӑ. Апла пулин те хутсем ҫинче вӑл хута кайман пек тӑрать. Лава акӑш, рак, ҫӑрттан туртнӑ пекех ӗҫлетпӗр. Мӗншӗн пӗр-пӗринпе канашламастӑр? терӗ Олег Алексеевич. Ӑна пӑшӑрхантараканни татах та пулчӗ. Шупашкарти Гладков урамӗнчи ача-пӑча инфекци сыватмӑшӗн ҫӗнӗ корпусӗ те сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе ҫӗкленет. Вӑл пӗлтӗртен вара чӑрмавлисен йышӗнче. Халӗ те алӑкӗсене уҫаймасть. Вӑраха кайнин сӑлтавӗ – проектпа смета докуменчӗсене улшӑнусем кӗртни. Паян кунта лифт ыйтӑвне татса парассипе тимлеҫҫӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев сыватмӑшӑн кӑҫал ачасене йышӑнма пуҫламаллине каларӗ. Шупашкар районӗнчи Ятайкассинчи 110 вырӑнлӑ ача-пӑча сачӗ те калаҫтарать. Ӑна пуш уйӑхӗнчех уҫмалла пулнӑ. Унтан авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне куҫарнӑ. Ҫакӑ та иккӗленӳллӗ иккен. Олег Алексеевич кунта сӑлтав шырани ытлашши пулнине, мӗнпур ӗҫе вӗҫлеме вӑхӑт ҫителӗклӗ иккенне, ӑна ачасем садике хӑҫан ҫӳреме пуҫласси ҫеҫ хумхантарнине хытах палӑртрӗ. Регион ертӳҫи ял территорийӗсене комплекслӑ аталантарасси программӑна пурнӑҫланӑ чухне наци проекчӗсемпе ӗҫлемеллине те каласа хӑварчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Пӗтӗм Раҫҫейри реле хатӗрӗсем кӑларакан наукӑпа тӗпчев институчӗ Чӑваш Енри чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен пӗрлешӳсенчен пӗри. Вӑл электротехника тытӑмӗнчи ытти предприятисене те тивӗҫлӗн аталанма май туса парать. Паян республика ертӳҫи Олег Николаев ҫак пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. 1961 ҫулта хута янӑскер паян ҫӗршывӗпех паллӑ. Вӑл энергетикӑра усӑ куракан магнитлӗ пускӑчсемпе нефтьпа газ тытӑмӗнче кирлӗ хатӗр-хӗтӗр кӑларассипе Раҫҫейре те малтисен ретӗнче. Ҫӗршывра цифра технологийӗсем ытларах та ытларах вӑй илсе пынӑ чухне институт умӗнче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тӗллевсем тухса пыраҫҫӗ. Иртнӗ виҫӗ ҫулта вӑл тӗрлӗ энергетика объектӗнчи цифра комплексӗсене хута ямалли 60 ытла проект пурнӑҫланӑ. Олег Николаев кунти электроэнерги тытӑмӗн моделировани центрӗнче пулчӗ. Вӑл ҫак лабораторире теорипе практикӑна еплерех ҫыхӑнтарса пынипе, ҫавӑн пекех электротехника хатӗрӗсем кӑларас ӗҫпе тӗплӗнрех паллашрӗ. Предприяти ертӳҫисемпе йӗркеленӗ ҫавра сӗтелте вара электротехника тытӑмӗнчи ҫивӗч ыйтусем ҫинче чарӑнса тӑчӗҫ, малашлӑхри тӗллевсемпе ӗҫсене палӑртрӗҫ. Чӑваш Енре туса кӑларнӑ пӗрлӗхлӗ брендпа регионти предприятисен таварне сутлӑха кӑларма май пур. Вырӑнти продукци пирки каласа кӑтартакан виртуаллӑ куравсем йӗркелессине палӑртрӗ Олег Алексеевич. Ҫӗнӗ технологисем илӗртнипе ҫамрӑксем пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн пысӑк хуласене тухса кайма васкаҫҫӗ. Ҫавна пула энергетика тытӑмӗнче ӗҫлекен ҫынсем ҫителӗксӗр-мӗн. Ҫак ыйтӑва тухӑҫлӑ татса парас тӗлӗшпе ятарлӑ предприяти валли специалистсене те тӗллевлӗн хатӗрлемелле. Аслӑ шкулсенче тӳлевсӗр вырӑнсен шутне те ӳстермелле, палӑртрӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев. Шупашкар районӗнчи Платоновсен ҫемйи ҫӗр ҫырли ҫитӗнтерекен пысӑк хуҫалӑх йӗркелесе ярас шутлӑ. Ҫӗр ӗҫченӗн ҫивӗч ыйтусем те сахал мар. Паян вӗсене республика ертӳҫипе сӳтсе яврӗҫ. Паянхи ҫамрӑксем ҫӗр ҫинче ӗҫлесе ӳсмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ялта ӗҫ ҫук пулин те хуҫалӑхра кадрсемпе йывӑрлӑхсем пур-мӗн. Техника ҫукки те хальлӗхе нумай ӗҫе вӑраха тӑсса ярать. Платоновсем фермер хуҫалӑхне пӗлтӗр ҫеҫ пуҫарса янӑ. Ун чухне 30 сотка ҫӗр ҫырли лартнӑ. Ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑпа пулӑшу илнӗрен кӑҫал лаптӑка 5 гектара ҫитересшӗн. Олег Николаев ҫакӑн пек пӗчӗк хуҫалӑхсене кооперативсене пӗрлешме сӗнчӗ. Ун чухне патшалӑх пулӑшӑвне илме те ансатрах пулӗ. Пӗчӗк хуҫалӑхсен темиҫе кун усӑ курассишӗн мӗнпур техникӑна туянма тӑкаклӑ. Кооператив пайташӗсемпе пӗрле илсен вара вӑл тухӑҫлӑрах усӑ курӑнӗ, йӳнӗрех те кайса ларӗ. Олег Николаев Ишлейри пысӑк вольт лаборатори заводӗнче тата юсав хыҫҫӑн тин уҫӑлнӑ Кӑшавӑш библиотекинче те пулчӗ. Кун пирки пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче. Пӗрремӗш класа каякансемшӗн вӗренӳ ҫулӗ савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пуҫланӗ. Ытти классенче патриотизм урокӗсем иртӗҫ. Апатлану йӗрки, малашне мӗнле вӗренесси, ача сачӗсем хӑҫан уҫӑласси тата ытти те ҫак ыйтусене паян правительство шайӗнчи хӗрӳ линире сӳтсе яврӗҫ. Ӑна пирӗн эфирта паян 21 сехетре курма пултаратӑр. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Ен республика Пуҫлӑхне тата вырӑнти депутатсене суйлать. Кандидатсем хӑйсен программипе, тӗллевсемпе халӑха паллаштарас тесе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ. Телерадиоэфирта сӑмах калаҫҫӗ. Уйрӑммӑн та, пӗрле пуҫтарӑнса та. Телезрители. Республика Пуҫлӑхне суйланас текен кандидатсем пиллӗкӗн. Пенсионерсен партийӗнчен Николай Степанов, Коммунистсен партийӗнчен Александр Андреев, ЛДПРтан Константин Степанов, Раҫҫей патриочӗсен партирен Сергей Матвеев тата суйлава хӑй тӗллӗн хутшӑнакан Олег Николаев. Наци телерадиокомпани йӗркеленӗ тӗлпулура вӗсем пурте пулчӗҫ. Ку ахӑртнех кӑҫалхи суйлавӑн чи пысӑк уйрӑмлӑхӗсенчен пӗри. Халиччен республика ертӳҫисем ҫакнашкал пӗрлехи уҫӑ калаҫӑва хутшӑнманччӗ-ха. Тӗлпулу та ытти чухнехисенчен урӑхларах иртрӗ. Пӗр лапамра пуҫлӑх лавне туртас текенсем тата вӗсемпе пӗр шухӑшлӑ ҫынсем, тӗрлӗ партипе пӗрлешӳ хастарӗсем куҫа-куҫӑн тӗл пулчӗҫ. Кандидатсем вара ертсе пыраканпа пӗрле ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явнипе пӗрлех пӗр-пӗрин шухӑшне те пӗлме тӑрӑшрӗҫ. Пӗрремӗш тӗлпулура сӑмах ытларах промышленность аталанӑвӗ, хула таврашне хӑтлӑх кӗртесси, коммуналлӑ хуҫалӑхри лару-тӑру пирки пулчӗ. Ҫынсен кулленхи пурнӑҫне пуянрах та хитререх тӑвасси пирки те калаҫрӗҫ кандидатсем. Вӗсен шухӑш-кӑмӑлне, тӗллевӗсене наци телекуравне пӑхакансемпе наци радионе тата тӑван радиона итлекенсем тӳрремӗнех пӗлме пултарчӗҫ. Ҫакнашкал тепӗр пысӑк тӗлпулу авӑн уйӑхӗн 9-мӗшӗнче каҫхи 8 сехет ҫурӑра пулӗ. Ӑна та эпир сире уҫӑ эфирта кӑтартӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Кӑшӑллӑ вирусран сыхланас тесе сасӑлав валли 3 кун уйӑрӗҫ. Сыхлӑх йӗрки те ҫирӗп пулӗ. Ҫавӑн пекех халӑх сӑнавӗн штабӗ суйлав тӗрӗс те саккунпа килӗшӳллӗн ирттӗр тесе сӑнаса тӑрӗ. Халӑх сӑнавӗн штабне общество палатин, усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсен пайташӗсем, суйлава хутшӑнакан кандидатсен шаннӑ ҫыннисем кӗрӗҫ. Вӗсем йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене палӑртӗҫ, суйлав еплерех иртнине сӑнаса тӑрӗҫ. Штаба Дмитрий Донсков общество деятелӗ ертсе пырӗ. Кашни участокра сахалтан та 2 сӑнавҫӑ пулӗ. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта сыхлӑх йӗркине те ҫирӗп пӑхӑнмалла пулӗ. Воздержавшихся нет. Художниксен мастерскойӗсенче паян чаплӑ картинӑсем сахал мар. Вӗсемпе ҫынсене паллашма май туса памалла. Ҫак тӗллевпе музей фондне картинӑсемпе пуянлатма кашни ҫул 2 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Пултарулӑх пӗрлӗхӗсен тӗлпулӑвӗнче патшалӑх программисене пурнӑҫлас ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре 13 пултарулӑх пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Кашни чӑваш культурине ҫӳллӗ шая ҫӗклеме ӑнтӑлать. Сӑмахран, Чӑваш Республикин кинематографистсен пӗрлешӗвӗ 2014 ҫулта йӗркеленнӗ. Тепӗр ҫулах вӗсем пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивальне йӗркелесе янӑ. Пӗрлешӳ ертӳҫи Олег Цыпленков кирек мӗнле пултарулӑх хайлавӗнче те чӑвашлӑх пулмаллине палӑртрӗ. Ку чӑваш чӗлхипе тӗрри ҫеҫ мар, халӑх шухӑшӗ те, сӑн-сӑпачӗ те пулма пултарать. Мӗншӗн тӗнче сенсаци ҫакӑнта? Мӗншӗн тесен куратӑр, чӑваш сӑнлӑ, чӑваш кӗпеллӗ, чӑваш чӗлхеллӗ кинона тӗнче кӗтет. Енчен те эпир тӗнче шайӗнче хамӑр халӑха кӑтартас тесен пирӗн кино чӑваш сӑнлӑ, чӑваш чӗлхиллӗ, чӑваш тумлӑ, чӑваш чунлӑ пулмалла. Илемлӗ фильмсем ӳкерекенсен шучӗпе кино пирки ятарлӑ саккун кӑлармалла. Кун пек ҫеҫ чӑваш кинематографне аталантарма пулать. Хӑйсен ӗҫӗ пирки пӗрлешӳсем тӗрлӗ майпа пӗлтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, писательсем чӑваш литературине аталантарас тӗллевпе Чӑваш Енӗн литература картти сайт йӗркеленӗ. Унта 400 ытла ҫыравҫӑ пирки пӗлме, 600 ытла хайлав вулама пулать. Юрӑҫсене вара чӑваш юрри Шупашкарта сайра илтӗнни пӑшӑрхантарать. Артистсем хӑйсем тӗллӗн концертсем йӗркелеҫҫӗ-ха, анчах ку ҫителӗксӗр. Хулара уявсем иртеҫҫӗ. Ытларах ҫавӑнта пите чӑваш артисчӗсене хутшӑнтарсассӑн питӗ аван пулмалла. Мӗншӗн тесен эпир кашни ҫулах наци... Конгресс умӗнче юрлатпӑр. Унта халӑхӑн тӑма вырӑн ҫук. Май ҫук тӑма. Питӗ нумайӑн пырса тӑраҫ, кӑткӑ пек тӑраҫҫӗ унта вӗсем. Пире пысӑкрах площадкӑсем ҫавӑн пек панӑ пулсассӑн, пысӑкрах вырӑнсем панӑ пулсассӑн, вӑхӑтне кӑштах тӑсса панӑ пулсан, сехет мар, сехет ҫурӑ мар, пӗр 3 сехет панӑ пулсан питӗ аван пулмалла пулчӗ. Чӑваш Республикин театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Геннадий Медведев артистсене Мускавпа Питӗре вӗрентме ямаллине каларӗ. Унта ӑсталӑх та, тавракурӑм та урӑхларах. Тӗлпулура ҫитменлӗхсем пирки ҫеҫ мар, ҫитес вӑхӑтра пултарулӑх ҫыннисене мӗнле хавхалантарма палӑртнине те каларӗҫ. Республика шайӗнчи чи лайӑх пьеса конкурса ҫӗнӗрен пуҫарса яма палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫӗршер пин тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Чӑваш Республикин патшалӑх премине вара 75 пин тенкӗрен 250 пин тенкӗ таран ӳстересшӗн. Олег Николаев мӗнпур сӗнӗве шута илме шантарчӗ. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ ҫул пулать. Ҫакӑн пирки те хайлавсем ытларах кирлине палӑртрӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Паян Раҫҫей кино кунӗ. Кашни халӑх кино ӳнерте хӑйне евӗрлӗхне кӑтартма тӑрӑшать. Тӗрлӗ халӑх культурине упраса аталантарас тӗллевпе наци киностудисем йӗркеленеҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарма ҫулсерен кинофестивальсем иртеҫҫӗ. Чӑваш Енре «Асам» тата Шупашкар кинофестивалӗсем, Якутире «Единение», Тутарстанра «Тутар кино кунӗсем». Чӗмпӗр облаҫӗнче ҫак кунсенче халӑхсен наци кинематографийӗн фестивалӗ иртрӗ. Чӗмпӗрте ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче кинотеатрсем уҫӑлнӑ. Ҫавӑнпа ҫак кунсенче унта мордва, азербайджан, тутар, чӑваш халӑх культурисемпе паллаштаракан кинофестиваль иртет. Унта чӑваш фильмӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӑл шутра Андрей Митешин режиссерӑн «Хӗрлӗ тинӗсре», Юрий Сергеевӑн «Авалхи халӑх историйӗ», Юрий Юманӑн «Еткер», Елена Рябцевӑн «Юман» киноӗҫӗсене кӑтартнӑ. Чӑваш автономи облаҫне тунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа республикӑри кинорежиссерсем, сценаристсем Пасар ҫырминче куракансемпе тӗлпулу ирттернӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Олег Цыпленков. Коронавирус чирӗ лӑпланманнине пула республикӑри театрсем халӑха йышӑнмаҫҫӗ. Апла пулин те артистсем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Репетицисем ирттереҫҫӗ, халӑхпа тӗл пулма ирӗк парсанах куракансене ҫӗнӗ спектакльсемпе паллаштарас тӗллевлӗ вӗсем. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсем «Кӗтӳҫ» спектакле выляма хатӗр пулнине пӗлтерчӗҫ. Ванькка, Генка, Михха ялти кӗтӳҫсем. Кашни кунах вӗсем хулпуҫҫи ҫине чӑпаркка ҫапса уй-хире, ӗнесене пӑхма ҫул тытаҫҫӗ. Ишсе ҫумӑр ҫӑвать-и, вӗҫтерсе каясла ҫил вӗрет-и, ӗмӗр тӑршшӗнче хура-шурне чылай курнӑран ҫак йывӑрлӑхсем вӗсемшӗн ниме те тӑмаҫҫӗ. Спектакльте тӗрлӗ ҫынсен шӑписене ҫутатса панӑ. Куракансене укҫа-тенкӗне малти вырӑна хуракансем те, таса туйӑмсемпе тӗрӗслӗхшӗн ҫунакансем те тӗл пулаҫҫӗ. Пьеса авторӗ Владислав Николаев. Ку унӑн Чӑваш патшалӑх драма театрӗ валли ҫырнӑ виҫҫӗмӗш пьеси. Сӑнарсене, пулӑмсене те пурнӑҫа ҫывӑх сӑнлама тӑрӑшнине палӑртать вӑл. Кунта ӳстерсе те кӑтартман лаши, мӗнле калас, япӑххин те бар, мӗнле пур ҫавӑн пек, шел пулин те, пирӗн пурнӑҫ Миххан, Ванькан, Генкӑн, Светӑн шӑписем те вӑл пирӗн пурнӑҫран илнӗ шӑпасемех. А мана паян вӗҫӗнче ҫак мӗн пулса тухни вот туллин вот 100% пек тивӗҫтерчӗ, мана питӗ килӗшрӗ. Авалтан пыракан этемлӗх ыйтӑвӗсем паян та улшӑнман. Тӗпре укҫа-тенкӗ, пуянсемпе чухӑнсен хушшинчи хирӗҫӳ, суяпа танмарлӑх. Пьесӑна пысӑк тимлӗхпе вуласа тухрӑм. Кайран ӗнтӗ унта сӗнӳсем те пулнӑ, нумай ӗҫленӗ, драматург та ҫак пьесӑна тепӗр хут, унта нумай сӑнара вӑл тата тепӗр хут пӑхса тухса унӑн характерӗсене тепре тӗпчесе тепӗр хут тӗрӗсрех сӑнарласа панӑ. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта спектакле хатӗрлеме те йывӑр пулнине палӑртаҫҫӗ артистсем. Малтан онлайн мелпе тӗл пулни, каярах вара сцена ҫинче выляма хӑнӑхни драмӑна тивӗҫлӗ шая кӑларма май панӑ. Сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑннӑран хальлӗхе театра куракансем ҫӳремеҫҫӗ-ха. Ҫапах ҫитес вӑхӑтра лару-тӑру лӑплансан артистсем кӗтӳҫ спектакльпе пысӑк йышлӑ зала та паллаштарма хавас пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.